Nos bin ta pone atenshon na e puntonan di bista di Meteo i su splikashonnan den kuadro di e próksimo periodo di horkan. Den kontinuashon di loke ta e komentarionan di e hefe di Meteo, nos ta komprendé mihó awe kon e trayekto atmosfériko ta kana promé ku un simpel ola tropikal por transformá den un horkan peligroso. Aunke Meteo ta predesí un temporada regular di horkan próksimamente, nos kier sa unda e fenómenonan lo forma den e temporada di horkan ku ta kuminsá den yüni. Si nos tira un bista unda e orkannan ta bai forma, hoogwaarschijnlijk segun klima ku ta wak semper nan ta forma den e parti yüni mas banda di Merka. Paulatinamente bayendo pa ougùstus, sèptèmber nan ta forma eigenlijk ful parti region Atlántiko, inkluyendo Karibe. Mas den òktober nan ta kuminsá forma mas banda di Parti Merka atrobe, prinsipalmente relatá ku sistemanan frotal ku ta sali fen Merka. In novèmber tambe ta e kaso. Anto loke semper ta interesante i bon pa kòrda ku den òktober ku novèmber bo ta haña ku si un siklon tropikal forma mes wèst den Karibe, tin bianan ta kore di wèst bai oost, ounke ku nan por ta leu di e isla di Aruba, esei ta pone ku resake por afektá nos kosta i kousa basta daño. E fenómenonan tropikal aki por ta leu di nos kostanan, asina mes nan por afektá nos den e transishon di e diferente fasenan promé ku papia di un orkan, kuminsando ku e ola tropikal. Por ehèmpel, un ola tropikal ku ta un area di awasero ku por wòrdu akompañá ku lampa ku strena i normalmente ta move oost bai west. I bo ta haña un averahe di 60 ola tropikal entre mei, entre bo bisa mei te ku òktober. I e ola tropicalnan aki hopi bia ta e loke nos ta considera como e parti primordial cu un ciclon tropical por forma. Un ola tropical tambe maske cu e ta hopi debil, no lubida cu e por crece basta awacero y toch bientonan fuerte, dus maske cu e no ta un ciclon tropical, toch e por causa daño na un pais. Ora papia di siklon tropikal, e konfigurashon i sirkulashon siklóniko di e fenómeno ta kambia notablemente. E siklonnan tropikal ku nos ta referí na nan ta depreshon tropikal, tormenta tropikal i un orkan, unda un depreshon tropikal ta un disturbio tropikal ku tin un sirkulashon será kontra wijzan di aloshi i ta mantené su forsa por lo muy ménos 24 ora. Un tormenta tropikal ta mesun kaso ku un depreshon tropikal, solamente e bientonan ta mas fuerte entre 34 pa 63 nudo i un orkan obviamente atrobe ta mas fuerte ku un tormenta tropikal unda e bientonan ta kore entre un averahe di mas ku 64 nudo i unda siklon orkannan ku tin bientonan mas fuerte ku 95 nudo ta konsiderá orkannan fuerte. Awor, paga tino na e diferente advertensianan ku Meteo por saka den e temporada pa bo ta familiar ku nan eventualmente. Por ehèmpel, nos ta bai wòrdu afektá pa un disturbio òf un siklon tropikal ku ta inkluí un tormenta tropikal, orkan i un tropical depression. Bo ta wak ku nos ta saka un alert phase ku ta informá pueblo ku dentro di 72 pa 96 ora nos por wòrdu influensiá dor di un di e sistemanan aki. Si dentro di 48 ora nos ta antisipá ku bientu di tormenta tropikal por afektá nos, nos ta saka un tropical storm watch òf un hurricane watch, dependiendo ki ora e bientunan di tormenta tropikal ta afektá bo. I mesun kaso ta e hurricane warning òf un tropical storm warning ta wòrdu saká 36 ora adelantá ora ku nos ta bai wòrdu afektá dor di bientu di tormenta tropikal. Giovanni Muller, Noticia Benochi.